Żeby on tak w domu sprzątał. Co? Żebyś ty tak w domu sprzątał. Tam? To by było dobrze. No bo w domu ty jesteś dyrektorem, a tutaj ja jestem dyrektorem hodowców i hodowczynie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj na moim filmie przedstawię drugi raz łączenie, jak są gołębie połączone w pary, samczyki z samiczkami. One teraz są już na naparzeniu, są 5 dni połączone w pary. Ładnie mi się połączyły, drugi raz wszystko poszło ładnie w parę, bo już pamiętały, miały 3 dni wcześniej, wrzuciłem na całą noc, razem ich zamknąłem w celi, żeby sobie tak może powiedzieć, że przypomniały. No i teraz jest elegancko, czekamy na jajka, myślę, że będą jajka gdzieś 28 złączyłem, to dzisiaj jest 3, to jest 5 dni, to myślę, że gdzieś za 6 dni powinny być jajka, nie? Za 6 dni powinny być jajka, będą składane. No i treningi jeszcze teraz są takie, że wypuszczam same samczyki, mają taki wolny obrót, godzinę trzymam ich na dachu. Nie pozwolę im wejść, one są na pędzeniu i nie chcą latać za bardzo tak mocno. Ale też mi na tym nie zależy, żeby one latały nie wiadomo jak, nie? One sobie teraz... Chodź, to jest twój dom, proszę, to nie tu wszedłeś, chodź. To jest twój dom. One, właśnie nie chcę, żeby one też tak aż mocno chodziły. Na razie wszystko jest ok, chodzą tam po 15 minut, jak ich wypuszczę z gołębnika, nie zieją, nie nic, wszystko jest ogarnięte. Karmę dostają rano, tą moją, co zawsze daje te drobne nasiona. Druga jest karma, taka jest trochę karma, można powiedzieć z tego właśnie ID teraz podaje, to podaje 1 i 2, o tak, o to nazwę, nie wiem, to jest dokładnie, tam jest taka, jedna jest z ryżem pady, a druga jest więcej trochę tego białka. Ja tak podaję, nie chcę, bo ja młodych nie będę ciągnął, to ja nie chcę, żeby one dostawały samą jakąś tam rozpłodową karmę, czy tam lotowo-rozpłodową. Taką karmę właśnie chcę, żeby jak teraz, żeby one mi się nie zapasły. Przecież w sumie to one się nie zapasą, no bo one jak są na ganianiu, no to wiadomo. No ale chcę, żeby właśnie było łatwiej, żeby nie było, bo myślę, że jak one właśnie za 5 dni będą miały jajka, to pójdź go tam. A gdzie mam go On puścić? tam pójdzie do siebie. Idź do siebie, idź. On będzie on właśnie będzie mi łatwiej ich rozlatać, nie? A czemu masz to zamknięte? No zamykam, żeby nie wychodziły mi teraz, bo dzisiaj dałem im kąpiel, no, żeby nie wychodziły mi tam na Czemu nie bojlerę. mogą wychodzić? Znaczy mogą, tylko ja nie chcę, żeby wychodziły, żeby bardziej przy celach siedziały. One się teraz ganiają na te jajka, nie chcę, żeby mi zlatywały z jednych na tych, nie? Nie było tu, jedna para mi się tylko nie chciała złączyć, jedna para na przymuszenie. To tam ją wrzuciłem, bo mi zależy na tym samcu właśnie, żeby on tu miał i tutaj z tą samicą nie wiem co. I puszczę, w tym są się połączą, a później mi się rozparzają te gołębie, nie? Nie chcę, to jest roczny gołąb, chcę, żeby miał tą samicę, żeby on wrócił do domu, żeby wracał do domu z chęcią. No a skąd ty wiesz, że one się nie połączyły? Jak to No bo widzisz? widzę, że jak ich wypuszczę, nie? No. To wszystkie ładnie są ze swoimi partnerkami, ganiają je tam na te gniazdo, a on wychodzi i nie wiem czemu. A zależy mi na tym gołębiu, żeby on miał tą samicę. I tutaj w celi to ponieważ ich podglądam, to wyją, nie? Sobie tam siedzą. No to jego tak przez parę dni nie wypuszczam, nie? Ogólnie co, no fajnie wyglądają, w zdrowiu są. Żadnych kuracji nie robię, tak jak mówiłem wcześniej. Teraz sobie pierwszy tydzień przed lotami to tylko je zaszczepię. Treningi zaczynam od nich, będę ich wywoził dopiero po świętach. Przyjadę ze świąt, znaczy święta się skończą i będę je wywoził, nie? Zacznę od 5 km czy tam 10 tak na rozruch, ale później będę dalej. Mamy 4 treningi z kabiny. Myślę, że zrobię im z 12 treningów, łącznie z kabiną, czyli 8 tych. No my nie mamy też możliwości u nas wywozić za daleko, ja mam tylko 25 km, bo do granicy mogę wywozić, bo jest wiadomo, to teraz śmieszna pandemia i nie pozwalają na jakieś tam testy robić czy coś, to też jest nie za bardzo, nie? No mam nadzieję, że będą no nastawiam się na tą kategorię A, nie ukrywam. A co to jest kategoria A? To są krótkie dystanse do 300 do 300 km z groszem. Tak się powiedział, nastawiam, bo mam bardzo dużo rocznych gołębi, nie? To są same roczniaki. Mam 13 tylko starych, jeszcze 3 mi jastrząb zjadł, miałem 16, mi 3 jastrząb stare gołębie zjadł. No to tak trochę na tych 500 będzie ciężko coś powalczyć, ale nie chcę rocznych, bo mam fajny rocznik w tym roku, dawno takiego rocznika nie miałem. Dobry, ładny rocznik, taki jak sobie zamarzyłem. Taki wyszedł, no i właśnie nie chciałbym ich zmarnować, a na pewno samców na jakieś tam 500 rocznik nie będę dawał. Ja tak
chyba że tylko takie jakieś 500, które będą łatwiejsze. Ale jakieś to będzie ciężko, żeby dać je na... To jest następny brat grosika. To on będzie latał? No, to będzie mój taki podobny w budowie jest bardzo do grosika. W budowie ze skrzydłem podobny jest. To jest następny brat. Ja mam ich... To ile on ma tych braci? No teraz na lotowym to mam tak, 2 będę miał dwulatki i roczniaków 3. 5, tak? No 5 dobra, No, wszystkie i niebieskie. wszystkie będą latać? No nie wiem, zobaczymy, chciałbym, żeby wszystkie latały. Ale... Wszystkie a to- będą lotowane, nie? Aha. No chciałbym, żeby wszystkie latały tak jak on, chociaż zbliżenie, no to by było super. No to, dobra, a powiedz, czy te treningi teraz będą się różnić od tych No teraz to- treningów, co tak. były rok temu? Nie, no czy rok temu więcej treningów przeprowadzałem, więcej wywoziłem, bałem się tego Jastrzębia, no ale no to takie nie za bardzo. A teraz po prostu będą, no wiadomo, po świętach jak ja zaczęli wywozić, bo teraz to i tak wypuszczam o 11, ale już po świętach są wypuszczane o 6 rano samce i o 17, nie? Będę Dwa wywoził- razy dziennie, 2 tak? razy dziennie, już się zaczyna 2 razy dziennie. No wiadomo, że poczekam aż one znoszą te jajka, 7 dni posiedzą, rozdzielam ich i już będzie ogień, nie? A czemu nie trenujesz, jak siedzą na jajkach? Nie, Nie, można? one będą samce trenowane, będę je wywoził, będą trenowane normalnie, tylko że teraz czekam, bo teraz jest taki głupi okres, one wyganiają na jajka, samice ganiają, za samicami latają, moje samice nie latają, bo są zamknięte, ja ich nie wypuszczam, nie? I one, wiesz, one wariują, dobijają się do głębnika, nie ma takiego treningu intensywnego, to są samczyki, nie? One do swoich nie są, ale mi się to podoba, bo mają dobry ciąg do gniazda, nie? Czyli przywiązanie mają, jeżeli walczą, no to mi się to właśnie podoba, ja tak mam swoje takie obrane jakieś tam cele i właśnie, to znaczy jakieś swoje tam zasady, tam reguły, no mi się to podoba, jak one właśnie tak do tego głębnika rwią. No ale mówię, no ale jak już znaczą samice jajka, one się trochę bardziej uspokoją, będą dłużej latać na pewno. No i i lepiej będzie to trenowała. Już wiadomo, że takie wdowieństwo klasyczne się mocne zacznie, jak będą 2 tygodnie rozdzielone przed pierwszym lotem. Bo ja Ale rozdzielę to co, zabierzesz? Samice zabiorę, jajka zostawię. Samice zejdą z tych jajek. Samce będę czekał, aż one same poschodzą z tych jajek, nie? No. Nie zabiorę im jajek, tylko same niech No ale poschodzą. to co, to do lotów one nie będą... Nie, no one nie będą, one posiedzą na tych jajkach z 1 dzień, 2 dni. A Jak i nie, to znowu je późno. Nie Chodź. mogą go puścić. On i później bo ty pytałeś, oni z jajek zejdą i dalej później będę ten samice pokazywał, nie? Jak będą szły na loty, to będę samice im pokazywał, nie? Czyli te obloty robisz 2 razy dziennie? 2 razy dziennie będę robił obloty i będzie trening. Będziesz robił, czy robisz już? Teraz robię raz dziennie, Aha. ale po świętach zaczynam już je o 6 rano wypuszczać i o 17. Będą No i codziennie one, tak jak wypuszczane. to wygląda? No i ten oblot? wypuszczam je rano, stąd wypuszczam je z gołębnika, zamykam w loty, ja głębi nie ganiam, nie płoszę, nie nic. I godzinę czasu będę ich trzymał na dachu. Jak będą se latać, samce trochę inaczej trenują jak samice. Samice się zbijają, idą w górę bardzo, samce troszeczkę inaczej, nie? One i wieczorem to samo. I zacznę wywozić je. Po świętach chcemy już ich zacząć wywozić. Dobra, a ty to godzinę ich tak trzymasz na dachu i czy lata, czy nie lata, to jest jego wybór. Jego wybór, mogą robić sobie co chcą. Godziny No, ale- mają wloty zamknięte, po godzinie ten. Tak samo jak wywożę gołębie do 25 km, nawet nie ten, to ja nie zostawiam im wlotów otwartych, jakie wywożę na treningi. Oni mają wloty, przylatują, wloty są zamknięte i czekają na mnie. Dopiero ja przyjeżdżam i je wpuszczam. A A czemu jak tak wywożę je robisz? powyżej 50 km, no to im wtedy wloty zostawiam otwarte, zostawiam im samice w celach i one przylatują, ja przylatuję i ich rozdzielam. Przyjeżdżam i ich rozdzielam, nie? Czemu tak robię? No. No tak mam obrany, mam jakiś tam swój sprawdzony sposób i wiem, że to jest lepsze. Bo tak jakbym miał im często pokazywać te samice, to by było też nie za dobre. A wiadomo, jak je wywożę na 25 km, to będę je wywoził co drugi dzień. A może jak mnie coś strzeli w cymbał, to będę je wywoził codziennie, nie? To już zależy. No ale zależy... to chyba im więcej, tym lepiej. Tak, im więcej, tym lepiej. Tylko u gołębi młodych, u gołębi starych wcale tak do końca to nie jest. Bo znam hodowców, którzy w ogóle nie wywożą gołębi przed tym. Jak w ogóle? W ogóle nie wywożą, tylko trenują koło domu i włożą na parę próbnych do kabiny i super lecą. Naprawdę? Tak. To już To fachowcy można są... tak... Może, pewnie, że można, jest dużo takich tych, ale to już Nie są trenuję. fachowcy tacy, podziwiam tych, no naprawdę. Ja akurat trenuję, różnie. Raz wywożę od lutego, nieraz miałem taką fazę, bo wywoziłem, nieraz wywożę tak, ja mam, na tym punkcie to mam różne, ale wiem, że u młodych im więcej treningów, tym lepiej, nie? U gołębi starych to też nie do końca, bo jak ich często wywozisz na daleko, no to ich zmęczysz, przecież to są... Stare są. Nie, że stare, to są sportowcy, wiesz, nie wolno ich też tak katować, nie?
No. No ja je tam wywiozę sobie, wiesz, na przykład na 25 km, one przylatują, wzbijają się, to jest taki dla nich przelocik tylko, nie? Przelecą sobie. Ale przylatują, wloty są zamknięte, to może tak nie odbierają tego, że to trening był A zrobiony, że ktoś to... się właśnie lot. pytał, czemu te wloty zamykasz, bo co? No a tak, samce muszą być wyciszone. Tu jeszcze jest źle, bo to powinno Ale być... w sensie w treningu jak wracają, to czemu te wloty im zamykasz? Czemu one nie mogą wejść do No domu? nie mogą wejść dlatego, żeby się uspokoiły, żeby nie weszły, że samic nie ma, żeby ich nie zniechęcić. Bo ja dopiero co, samice no? powyżej 50 km. No to patrz, teraz jakbym je wywoził, na przykład, mówię, no strzeli mnie coś i będę je wywoził codziennie. Codziennie będę wkładał samicę i jak im nie będę tych samic wkładał, no to one się zniechęcą. One później takie będą, a ja nie mogę tego zrobić. A Czyli tak jak co, one ty przylecą, przyjeżdżasz, tak. one siedzą na dachu, Siedzą na a ty dachu, chodzą wkładasz sobie. samicę Nie, nic wtedy. nie wkładam. Chodzę sobie po gołębniku, one się uspokoją, wpuszczam ich na gołębnik, one w ogóle już o tym nie myślą, żeby to samice były. A jak wywożę ich na powyżej 50 km, jak wywoziłem, były granice otwarte, to jak za czym wyjechałem, to wkładałem samice. I jak one Aha. przyleciały, miały wloty otwarte i wchodziły do tych samic. Tylko, że to było na przykład do połowy zamknięte i on se wchodził, tutaj sobie czekał. Ja jak przyjeżdżałem, otwierałem mu te tam na starym gołębniku, wpuszczałem go i te parę minut one se siedziały. Tylko powyżej 50 km. A do 50 km one przylatują i się czekają na mnie. Czekają na mnie i jak ja przyjadę, one już widzę, że są bardziej uspokojone, to je wpuszczam, one sobie dostają jeść. I nawet lepiej jest, bo lepiej jedzą, nie? Lepiej jedzą, jak na tym dachu poczekają i lepiej jedzą. I tak robię, nie? To wszystko o wlotach, co masz do powiedzenia, czy coś No, jeszcze? no i później jeszcze będą te treningi. Mam takie swoje jeszcze jak A, pod... ładne oko ma. No tu Przemek jest. Przemysł, co złapie gołębia ostatnio, to jakiś Przemka łapie. No jak No, gościk, takie to ładne, trochę te takie- oko, nie? Takie ładne, No. takie. Zależy komu to mi się podoba. Akurat to tego gołębia. Tak. No, i tak to właśnie u mnie wygląda. To co Żona, tu? żona sprzątać nie chce. Kiedy mi zaczniesz pomóc A kiedy ty mi sprzątać? w domu zaczniesz To sprzątać? zróbmy tak, jak będę widział, że potrafisz trzymać czystość w gołębniku, nie? Czyli tak, żadnych tutaj tych pozamiatane, poodkurzane. Tutaj to sprzątamy 2 razy w tygodniu. No i jak ja wtedy zobaczę, to wtedy zacznę sprzątać w domu. Co za Ale ty nie, to niesprawiedliwy teraz ze mnie podział robisz ról. takiego brydasa, że ja w domu nie sprzątam, tak? Tak? O Jezu. Tak? No, Boże, gdybyś tak sprzątał w domu jak tutaj, jak mówisz, że 2 razy tutaj codziennie jedziesz, ale najlepsze jest to, że a ja w tylko w domu gołębnikach co? sprzątam. No Ja nie właśnie, sprzątam no. tam, gdzie przebywam. Bo tam, gdzie przebywam, to przesuwam nogą. I to No jest właśnie, właśnie najgorsze. no. Czyli coś tam. No po prostu Ale w coś gołębniku tu- mam coś tu taką nie fobię, gra. że już mnie tutaj denerwuje, że tu jest parę kupek. Co wchodzę do gołębnika, cały czas tą swoją kaczką sprzątam. Nie wiem. Ja uważam, że wiecie, powiem wam szczerze, widziałem gołębniki też, że jest brudno w gołębnikach. Też te gołębie lecą. Kiedyś miałem takiego, mówię, tam będę sprzątał codziennie, już mnie kolana bolą, bo na kolanach waliłem i przestałem sprzątać. No to powiem wam, że to lipa była, no to nie wiem jak te gołębie lecą. No u mnie była straszna lipa. Gołębie źle wyglądały. Nawet mi się kojarzyły, że są takie brudnawe, nie? Brudnawe? Ten ma piękne oko. O no, to takie piwne, czy No. bardzo... Jakie? Piwne? No, Piwne loty to dziwne. takie brązowe. Piwne, masz czerwone oko, no piwne jak loty twoje, dziwne. no. No wiadomo. No piwne. Wszyscy ludzie z piwnymi oczami, no chociaż zaraz. No ale ogólnie powiem wam, że nie mogę się doczekać już tego sezonu. Mega. Czujesz się gotowy? O Jezu, czuję się gotowy, śni mi się po nocach. Najgorsze jest to, że śnią mi się listy i widzę swoje listy, no ale mamy tu rywali. W Szczecinie są bardzo dobrzy hodowcy. Bardzo dobrzy hodowcy. Jest tu kilku naprawdę bardzo dobrych hodowców. I będzie z nimi ciężko wygrać, a przegrać z nimi nie jest żaden wstyd. Bo są naprawdę dobrzy, nie? Inwestują. A miałbym jeszcze taki apel. Dziwne jest dla mnie to, że na przykład dużo ludzi do mnie dzwoni, chłopaków, nowych, młodych chłopaków, którzy chcą zaczynać. Mówią, że w Polsce sport gołębiarski umiera. No to ja wam, drodzy hodowcy, powiem, że przed tymi nakręcaniami tych filmików moich też wam wierzyłem niektórym, co mówiliście, że umiera. Uważam, że nie. Uważam, że dużo chłopaków do mnie dzwoni młodych hodowców, niektórzy starsi ludzie, ale starzy, młodzi i proszą mnie o pomoc. Ja nie jestem żadnym jakimś tam profesorem w tym. To, co potrafię, to pomogę. Pomagam ludziom nawet w swoim oddziale. Chłopaki, pomagajcie młodym hodowcom w swoim oddziale. Ja wiem, bo miałem taki przypadek, że komuś pomagałem i ktoś ze mną wygrał, bolało mnie to, ale jak widziałem
bolało mnie to, bo nie będę kłamał, że nie, że bo ja jestem ten, nie, bolało mnie, bo ograł mnie i mówili mi, pomagasz, widzisz, ograł cię, ale wiecie co? Ta satysfakcja, jak widziałem, jak on odbierał te puchary, bo ja tych pucharów to już mam 3 stodoły, ale jak on odbierał te puchary i się cieszył się tą wygraną, to naprawdę jest to lepsze jak odbieranie tego pucharów, nie? Rozwijajmy ten sport. Teraz mamy dziwną taką sytuację w naszym kraju, że właśnie jest to możemy właśnie więcej z gołąbkami siedzieć. To nie jest dobre, ale no, pozamykali nam różne restauracje czy coś, to idźmy do gołębi. Dobrze, chociaż, że masz gdzie pójść. Tak, ale tu chodzi o to, żeby pomagać tym chłopakom, bo naprawdę są łakni, chcą lotować i żebyśmy się nie obudzili tak jak Niemcy, Holendrzy, Belgowie, że będziemy wtedy jeździć, wozić im gołębie, gołębniki stawiać, a to będzie za późno. Mało tego, dzwonią chłopaki, mówią, że wyśmiewani są w różnych tam oddziałach, no też tak nie powinno być, no. Pomagajmy tym początkującym, nie zdradzajmy swoich wszystkich tajemnic, bo każdy do swoich tajemnic musi dojść, bo to nie jest takie proste, to też jest takie, przyjdzie ktoś i ty mi powiedz, bo ja chcę, bo jestem młody, nie. Ale są chłopaki, którzy się starają i naprawdę, ja jestem za tym, żeby pomagać i to, ci co dzwonią do mnie i proszę mnie, to co ja potrafię, to co ja wiem, ze swojego doświadczenia i tamzego, to ja wszystko powiem, nie? Ja nie chcę ukrywać, ja tu też chłopakom w swoim oddziale, też przyszedłem, też mnie wyśmiewali, że sobie nie poradzę, że to, że tamto, dobra, jest okej, jakoś sobie poradziłem, ale trzeba pomagać chłopakom. Jest u nas też takich fajnych, kilku młodych hodowców, Maciek, Wojtek i na pewno też im, co będę wiedział, to im pomogę, nie? Żeby to się rozwijało, żeby tośmy mieli tą fajną pasję. Ja wiem, że to jest teraz komercja, że to gołębie są drogie, no. Ja uważam, że chcesz kupić gołębie, to musisz dobrze zapłacić od dobrego hodowcy. On przy tym pracują, przy tym chodzi. Ja wiem, ile to czasu trzeba tu spędzić, ile to jest... Sama wiesz, ile wam czasu kradnę. No powiedz, misiu, kradnę a czas. zwłaszcza w wakacjach. Właśnie z wakacje, no to już, Masakra. no to wiecie, no to sam wiem, no, że jak to jest. Poświęcenie, no. Poświęcenie jest naprawdę. straszne, no i dlatego to całej nie ma za rodziny. darmo. Tak, całej to nie rodziny. tylko, nie ma, tylko że, ty się poświęcasz chodząc tu, Tak. ale my poświęcamy. To nie ma, że ktoś Tak. sobie przyjdzie, ja jestem nowy za darmo, czy gołębie mi dać. Nie, za to trzeba zapłacić, nie za tego, tylko za tę pracę tego hodowcy. Jestem tego zdania. Ale jest u nas, zobaczcie, jest tylu fajnych młodych hodowców, którzy na forach różne rzeczy chcą powiedzieć, mówią, a są niektórzy tacy ludzie dziwni, którzy ich krytykują. Jest fajnych, mamy przecież fajnych młodych mistrzów. Krytykować ich, że tam mniejsze oddziały, większe. Nie ma różnicy. Kto wie, czy ten gołąb wygrał z 2000 czy z 4000 by nie wygrał. Wali, wygrywa i chwała mu za to i powinniśmy właśnie tylko i proszę tych młodych hodowców, którzy pomagają chłopakom, mówią, nie zrażajcie się, ja też się nie będę zrażał. To co będę wiedział, wszystko powiem, nie? I pozdrawiam wszystkich hodowców. Piękny apel. Tak, no apel jest za Piękny apel, tak. Pozdrawiam Bardzo wszystkich fajnie. hodowców, fajnie, loty z tego co wiem to odbywają się tak jak w terminie. Czekamy, ja też się nie będę tego czekać. Śnią mi się te listy, oby mi się te listy sprawdziły z mojego snów, ale jak się sprawdzą listy z moich snów, no to klękajcie na rok. Pozdrawiam wszystkich. Na Hej, razie. na razie. Łapy w górę i subskrybujcie, a żona znowu mi wodę wylała. No bo ja nie mam oczu z tyłu. A No to jak pan mam mówił, na czemu tak dyszę? Dyszę do własnej żony, bo mam piękną żonę. Na razie, Józek. Na razie.